We are gonna hear it from our people. You have prepared any memorandum? Yes, sir. You have? Can you give me a copy? They are gonna bring it. Sorry. Somebody coming, your leader? Yes. No, there's no particular leader here. We are all here. Okay, okay. Based on our emotions. This is a joint This is a joint initiative, not a single initiative, joint initiative of the whole tribals in Manipur. How many people you are expecting to? We don't actually know because we're not. Because yesterday was, it happened all over the sudden. We're not prepared. So what do you want now from this protest? We want the government to, the central government. You want to get attention. Yes. We want to get the attention. That's all. You have copy of your memorandum? Oh, we actually, we don't have. Sir, yes. Kikim phao le, kisukhom phao le. He don't have the soft copy either. So they are gonna just get print out of. Yeah, yeah, yeah. This is our, Give us also. Yes, yes, we will. So we're just gathering right now, okay? So when we are, like, fully complete here, we're gonna contact you as well. Not right now. Sir, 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 we are not here for protest. We're just crying for SOS. That's all. Yeah. Any problem, but it's our duty to protect. Yes, sir. Like, there is no law and order situation here. You won't have any bad intention in your mind, but when people start shouting, anybody can do anything. So yes, sir, we are fully aware of your responsibility and your duty. And we are also, we're gonna control our people. You are responsible to keep calm and you peacefully conduct this peacefully. As a peaceful protest, yes, we are. Yeah, very much, very much. We expect peaceful. Yes, yes. नहीं, नहीं, बस वही चाहिए, कोई ऐसा issue नहीं हो, कोई झगड़ा या बवाल नहीं हो, कोई आप लोग सब स्टूडेंट हैं, सब समझते हैं। नौकरी भी करनी है, किसी को अच्छी जगह जाना है, तो ऐसा कोई इशू ना हो कि आपके करियर पे बात है। वही तो। इसलिए हम बाकी जो सॉल्यूशन हमारे पास भी नहीं है, तो होगा। ये जो भी आपकी है। आप हमको अच्छा से देखिए हमको। नहीं, देख ही रहे हैं आपको तो, हम तो बहुत दिनों से देखते हैं आपको। वही, वही तो। सबको देखते हैं हम। हाँ। मणिपुरियों को नहीं, सभी को देखते हैं। दिल्ली में तो सब है ना। हाँ भाई। हाँ। अरुणाचल वाले भी आए थे, तो उनको भी देख लिया है। करवा लो, उसका प्रिंट आउट ले लो, हाँ, हाँ, मेमोरेंडम, हाँ, हाँ। और हमें भी दे दो। क्या है? इंग्लिश में है वो? हाँ, इंग्लिश में है। आपका लीडर कौन है? स्टूडेंट यूनियन का कौन है? Tua hi, pu khat nin, mi ahung be kit in, ahung lou lai jouse hung pan pan kit, kit u he. Chuban langin thil khat i got phat le, ahithei le lamkai le hoi masan pang ji lou hen thil hi, kino ding hin tu hin mo hin. Police ho hin memorandum ipi jeh ipi kinan hung ham ti hi ha khol he tauvin, i tingcha ka got tauvin ahin lamkai le hung lou jeh in ima kibol thei pon. Mi hi phachompi hi ahung doh thou tan. Police ho tamin, sipai ho tamin, security force ho. Force lang hung hin in pi bol got ham i ting thim kei uvin. Program i got te ho hi lolhin ding deu le ahithei chana lamkai, mipi lah a lamkai ding te ho hi masat diu. Kino ji diu hi pha hin. Tah khat chat hi ve kiti jong le khat le nin. Vai hop lou le kimachal thei ji lou hin na. Lamkai ho bou na va ta ve tua hi. Tua hi lamkai ho bou na ding hau ta. Hi min nai te. Lamkai ho bou kiva rei te. Mi hi chi masanga lal jong um tho tan tin a tou tha jou tauvin. Mi chu san so le hung ngan hi a lal ti le lamkai ho sot ma ma tin hi vin tin. Hung loi vo. Mi kom pin tho ta hi na. Zo sang ana. Sung sang dang a kipang tho hi. Mai ta la lai police ho keu na. Tua hi, police ho hin tam tini dong uvin. Pi sei ham. Myanmarese and they are burning, the Meitei people are burning in their flag. Kei nau hi neo khat ga lau te. Bro Frank that noi tan don bro. Ke phat lam hi ve ni. यहाँ किसको देंगे आप memorandum? यहाँ तो कुछ तो माइंड होगा ना, यहाँ से आरसी बैठे हैं। Mi hi aphula la jing ni pi bola hi kilai kima khom ding ham. Hung di ho jong ma hung u le chun. Dem mama ding hin. Tunia thil kibol hi kimo bol ahipoi. I sopi u le naote Manipur a genthei thohnau hi kive jou lou ahitai. Hijeh chun Delhi muna um tribal mipite ho jouse bol thei chun. Tunia hi government koma hi memorandum pelut ding kiti hijeh chun, agangna thei pen in sopi u le naote jouse, ahung lou lai ho jouse hung gang uvin lang. Tua hi security force ho jong atam tan, ahithei chan a tu kipat va ding ngaito te. Ahung lou lai sopi u le naote jouse hung gang uvin. Chuban le i kam uva ka nam ka ngam ka gam i ngailu uve tiu hi tunia hi vetsah diu ahin. Ka ngailu e tiu chu tunia hi phondoh diu ahin. Ahung lou ho chu la hung lou dan tin, ahung ding a kigong ho ahithei chan kinau te. Hello. Chu, chu, chu. Chu, chu, view channel, chu channel. Ha? Tua hi ka kinga kim kim lai tau hi mi kilhom jep lai. Ipi kisei ham? Add as a moderator. Imacha ka ja doh lou. Report ni han cha. Lamka langa, khat langa chu. Kangpokpi langa chu mi Imphal a Meitei ho Kangpokpi lang attack dingin akisam sam ve tiu chu la. Ahung kitol tol ding ve tiu chu. Nangho la holai a namu tau? Langa hi, in langa ho thu kijah le hin aboi la, langa hi lungso la la kin hin, in langa kong la, in mun kitai la kion thei lou ding hin aboi thei jingin. Jong le langa bi ai kipan theina chana pan ding kiti hin. Hung dinga kigong. Chule lamkai lang hong hi thei chan kinau hitin. Tua hi Manipur Bir Tikendrajit Bhavan a kache u ahin na. Tua hi memorandum toh pelut ding. Ati uva police ho jong, jong, eitin jong. Tua hi la, net um hen lang le live kan bol ding. Tua kibol hi taka sei dingin thanom man ni mana kibol ahi pon. Ahin thil hi aphat talou jeh a hi ngailutna jal a chot vang hi koi doh ding hi khat le thil jouse hi mi jousen amu thei dinga thil kibol ahin. Loi le pai chule hun tin gam tina hung dinga kigong sopi u le nao jouse hin nahung gang diu a dei le tim kiu hilou nahung gang mama diuvin kahin tim e. Ajeh chu, hilanga hi police ho hin ipi program got ham imacha kei pon, mi hi atin tho ka jing tauve, adim ko tan kalhun til a chun khat le ni bou mo hin. Tua hi, ka vet dan in mong hi ahung chal dan jing tauvin. Ipi le kigot nau chu molso ding got diu ahile, kin na suhtoh uva lamkai hon thil le lon sei la, sei seu ding kin nono le chu imacha na pen hung hi ding. Ahin tuchan hin koima hi kikim jou mong mong poi. Kibol ham. Ile lou chu le lam khat koi lou ka diu le hin. Hi kimasuhtoh le thil jouse nom in. Ajol lang hong kache te. Koi mi, ipi mi kihe tapon, ei mi kahi tia hung kigong jouse kimo, chi khom jeng ahin, kilungtuh tho in kagel sangin. Jongle apan, ama pan ding mi um nailou jeh hin imacha kibol thei hin. Hichu le kache lang u le khatvei thah kap kit nang kating. Tu da dia ding chan chomkhat na ngah phat uvin. Live hung kibol hi ahi thei chan in na view hitin. Ajeh chu boina hahsatna kitong le ahethei ding mi thil hi adallut le thei ding thil hi kigot ngai hin. Thil hi anung le sei le anom in. Apet pet a hi thil in bol phat le bu a hi tu jong le boi a boi je. Bol jom o ti chu. Le kan bol jom ding jeng in na, na bol jom ding a ve, na lung o chu the la la jing ni. Jong le tunia hi a boina hi ipi ti ha, memorandum hin choi ding hi um lou, memorandum um lou ham ahile. Memorandum lou a chu police ho koma hung boi mama ding hin, ajeh chu rally chu a meaning jao la kimo chi thei lou hin. Sopi ho hung gang boi thei le. Ahi thei le hin adang dang sanga chu lamkai lang ho hi nong kino mama diu ngai in tin. Ipi te hi ipi lunggel nei diu ham, koi kinga ham, ipi ham ti jong het lou mai thei u ahin ajeh chu. Jouse a kichih thei pon lamkai chet jong chu um dih pon hijongle. Mipi lah a kimangcha hi a chu sopi u le nao ngailut jal a hung kang hon lekha in kichoi uvin thil kitah a ipi ham an choi uvin choi hi. Kichoi a lam kijot ding kiti hin. Hichan a hi isuhboi jep nailou hin tin. Ipi le ajeh umlou a, in bol ding jong chu um jo le, akiche lang le khun thil aboi hin a ipi hijongle, mo chi nai ding ipi hijongle, kibol cheng chun kitha sopi ding tin na. Chomkhat ni chu na ngah vo. Tuta di ding hin, chomkhat na ngah phot u hitin. Ajo lang rally hung kipat phat teng le. Atha live hung bol kit taute.